Rimchaksotaia na·simang sakantikon ia gital video-na. Angni bimungan Chidurik Bimarak ong·a. Na·simang ia Jini Bati BJTV channel-ko da·alni video an·ching skiani video-ko niangtaigen. Uan ong·gen Facebook story-ko maikai an·chingni biap ba GF-na donona gita nanga. Ba an·chingni mama ada ba an·chingni no abi dakgiparangna an·ching maikai hide ka·na nanga. Iani an·ching nianggen. Iani gimin aganatenga saobarang changgimin ong·gen. Indiba saobarang changkujaengnaba donga. Indiba jerangan iako donona gita changkuja, na·simang ia video-ko chu·gimik nibo. Chu·gimik niani ja·mano ma·sijaode ango singbo. Dakeming an·ching joljol video-ni angna. Dakeming anga da·o Facebook-ko login ka·na am·enga, bachi angni Facebook chongipao anga login ka·enga ia Facebook Lite-o. Dakeming Facebook Lite-o open ka·ani ja·mande mo. Dakeming tango singbo on·tisa anga iko maibachina. Da saobarang ma·sigen, saobarang ma·sijaenggen mo. Facebook story ine agangenchim ong·ode, maidakgipako mingachim. Ia da·o an·ching manderangko nikenga mo. Ia dakgipakon Facebook story ine agana. Dakeming anga iano, ia angni story mo. Iako an·ching sakgipinko, ba nang·ni GF-na, ba nang·ni BF-na nikatgijana donna gita man·a. Dakemingna ba nang·ni mama adana, ba nang·ni nogipa jonggipa dakgiparangna, nang·ni man·dikgipa mandena, nang·ni sir-na, ba nang·ni dal·batgipa manderangnaba an·ching donona gita man·gen, nang·ming baksa friend ong·genchim ong·mangba. Dakemingna an·ching da·o joljol niangna, dakeming anga iachi three line dakgipa anga da·o click ka·na sienga, iano anga da·o click ka·a, iano click ka·ani ja·mande anga maiaka. Setting-ko sandienga da·o, ia setting nikaha, setting-o anga stepaha. Setting-o stepani ja·mande privacy setting-ko iangna gita nanggen. Ia privacy setting ne, ia iano sane. Ia privacy setting-o anga da·o click ka·enga. Ino click ka·ani ja·mande, na·a ino who can see your stories-ko nikgen, ia. Who can see your stories. Da·ode iakon an·ching click ka·gen. Nang·ni ripengskarangming basikoba dandana, gipaka dake an·ching meligiparangmingde me·chik me·aba ka·aia. Indake ka·ani gisepo na·ako stories-rang done ronara skengachim indiba nang·ni boyfriend-na, nang·ni girlfriend-na na·a kenengani chanchibo. Unode nang·ni girlfriend ba boyfriend-ko na·a hide ka·na mai dake hide ka·gen ia video-o na·songna mesokatenga. Dakeming na·song iano friends-o tick mark ka·bo. Friends-o donbo iko. Friends-o donani ja·mande na·song iachi hide story from gipako nikenga. Da·ode ia hide story from gipako na·song click ka·bojok. Kattana katta mo. Sako na·a hide ka·na am·enga. Ba sagana na·a ia story-ko nina on·jana sikenga. Ino na·a bang·en hide ka·na gitaba man·aia, aro na·a saksankoba hide ka·e donna gita man·aia. Dakeming nang·ni mamagipa, nang·ni adagipa, nang·ni girlfriend ba nang·ni boyfriend, jeba ong·china nang·ni man·dikgipa mandena na·a nang·ni stories-ko show ka·na sikjagenchim ong·ode, indake dake an·ching hide ka·na gita man·a. Ino hide ka·na gita an·ching mai dakna gita nanga, ia anga Aoe Doe S Marak, iaba angni account ge·sa anga man·dikani gimin extra kuli dona, manide dake Facebook-rangniko skina nanga, uchi uchi dake mesokna nangani gimin mo. Indakeming anga da·o iko hide ka·atna am·enga, indakeming anga ino tick mark ka·aha. Tick mark ka·ani ja·mande an·ching mai dakna gita nanggen, iachi save dakna gita nanga. Dakemingna, ino anga da·o save dakengjok. No chance to block is made. Ga·sio anga iko mai dakaha, biko dongimin ong·animan save ka·na gita man·ja. Dakeming jeba ong·china inode na·song dake tick mark ka·e save dakbo. Dakeming save dakani ja·mande bia Aoe Doe S Marakde angni stories-ko nikna gita man·jawajok. Anga je dakgipa stories-koba update ka·bo, story-koba je dakgipa photo-koba anga ia angni story-o donatbo biade nikna gita man·jawajok. Kattana katta anga da·o done mesokna. Da·ode anga ia picture-ko story donna gita, angni stories-o donna gita choose ka·aha, sorry, indakeming choose ka·ani ja·mande anga share daknokba mo. Da·ode share dakenga nibo. Da·ode ia ong·na am·engaha, on·tisa net slow ong·enga chingo. Ia da·ode ong·aha, story update ong·ahaba mo, saksaba nikuja. Dakemingna da·ode Aoe Doechi anga iange mesokatgen na·songna. Da·ode anga ia Aoe Doeo re·baha nibo. Da·ode ino Aoe Doeo Chidurik Kamkamni stories-ko nikjaba na·song. Maina Chidurik Kamkamni account-o mai dakana bikora hide ka·jok. Indake dake nikjajokba mo ia nibo. Gipinrangnikora rasa nikainok, bikode nikjajokba. Ian indake dake an·chingara an·tangtangni ripengskarangming basakoba kusini salrangona gita ba birthday-rango apsan photo ka·e an·senge roarangko stories donna sikenchim ong·ode indake donna gita man·a. Na·a girlfriend ba boyfriend nang·ni ka·sagipa jekon ripeng baksa roana amita mai daka dakgiparangba dongaiba mo, ian dakgiparang na·a problem ong·genchim ong·ode indake dake donna gita man·gen. Nang·ni ripengskaming gipake dandani ka·arangko na·a update ka·engon basakoba nang·ni girlfriend ba boyfriend haida gisik sanaba donga. Uni gimin nang·ni girlfriend ba boyfriend-ko na·a nang·ni Facebook story-ko nina on·gija indake an·ching hide ka·na man·a ba an·chingni dal·batgiparangkoba an·ching indake an·chingni man·dikgiparangkode ine iake dona gita man·a. Maina basakobade an·ching man·dika, dal·dalgipa manderangkode, manide an·ching ia golek sogolek dakakode uamangde nidiknaba donga haida. Unigimin an·ching chanchimina iarangko hide ka·na gita an·ching nidake Facebook story-ko donona gita man·a. Nang·ni girlfriend ba boyfriend-naba nidaken an·ching donona gita man·gen. Mitelamo na·simang ia video-ko chakchike nianina, video-ko namnika ong·ode video-ko like ka·na gualna gita nangja, aro nang·ni ripengrangna video-ko share ka·na gualnabe, aro gital mande ong·genchim ong·ode channel-koba subscribe ka·e angko dakchakna gita man·gen. Re·baenggipa video-ni isu skana sakantinan, bye bye.